Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang hăp ƀing tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun tơlơi yơh dleh ruă ruê grăp hrơi mông. Thâo kơ ană ƀôn sang Dêga ta kơsem dlăng kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan hăng mơnuih phung čar tač rơngiao tơlơi mă bruă hăng ta ñu. Hrơi tơm brơi tơm blan tơm dih ta ƀuh lu mta kơ tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp tơpul Liên Hợp Quốc lĕ wơ̆t kơ Mi ñu lĕ Mi yơh djru tơ ñu hăng tơlơi đĭ piar lĕ nao Trung Quốc mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai hlâo kơmơi kiăng mơdah tơlơi yơh dleh brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta hmư̆. Pơñen kơ thâo pơklă kơ tơlơi Mi đăm thoại tơ ñu, tơlơi ruă ruê dram gơnam hiư̆m pă. Tơlơi ih hmư̆ mơi tơlơi čun dơ̆ng hăng tơlơi abih bang kơsem dlăng. Gọi Washington chấm dứt việc gắn nhãn nền kinh tế phi thị trường đối với Hà Nội, cảnh báo rằng việc duy trì các mức thuế trừng phạt đối với hàng hóa Việt Nam là điều không tốt cho mối quan hệ song phương đang ngày càng thân thiết hơn. Năm ngoái, Bộ Thương mại Hoa Kỳ nói sẽ xem xét lại tình trạng nền kinh tế phi thị trường của Việt Nam sau khi Hà Nội lập luận rằng Việt Nam cần được loại khỏi danh sách này do có những cải cách kinh tế trong những năm gần đây. Bị đưa vào danh sách các nền kinh tế phi thị trường từ trước đến nay, Việt Nam liên tục bị bất lợi trong các vụ kiện chống bán phá giá của Mỹ. Ok. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi tŭm klum kơmơi mơdah tơlơi ruă ruê anŭn lĕ jing dram gơnam ñu ƀu dưi cạnh tranh hăng arăng ôh, yua hơget, yua dah ñu ƀu hmâo mŭt amăng tơpul mă bruă ƀôn hgŭm ôh. Yua anŭn tơ ih thâo anai wa ñu, anai ñu, yua hiư̆m pă sui laih tơ ñu ƀuăn krơ̆ng ñu lĕ hợp tác thương mại tự do. Tự do thương mại tự do tơlơi anŭn, WTO. Mơ̆ng hlâo truh anai yua hơget lĕ ƀu thâo đĭ piar ôh truh anai tơ ih ƀuh. Phương hướng ñu tơ ñu anai. Jing lu mta cản trở ñu. Tơ ƀu mơsĕ snăn. Snăn hàng hóa tơ ñu lĕ, jing lĕ ih hlâo hĭn kơ jih jang tơlơi truh drơi ƀuh tơl kơ luật CPC anai. Anŭn jing ih hlâo hĭn dŏ ñu pia sĕ si mrâo anai. Hàng hóa ñu tơlơi čai, ya ngă hàng hóa ñu lĕ jing chống bán phá giá. Ih ƀuh yơh. Snăn chống bán phá giá anai jing tui si drơi tŭ pơmĭn, tơ hmâo tơlơi ih Dêga drơi hŏ. Ih hmâo kâo čhĭ sa drơi lĕ, ih hmâo kơnô kâo lĕ, dŭm 2000. Ih čhĭ lĕ 1000, dŏ ih rơblai ƀuh yơh. Anŭn kâo jing, ih yua ră phat kơđi ih hŏ kâo jing, ih ƀing dlưh ih noh ih hmâo kâo jing, ƀuh yơh. Snăn mơ̆ anai. Hoa Kỳ chống bán phá giá dơ̆ng mơ̆ sui laih dŏ anai. Snăn ñu đề nghị jing Hoa Kỳ bãi bỏ hết dŏ anŭn. Lĕ bình thường hóa quan hệ. Snăn drơi ƀuh djŏp mta arăng nao, arăng dêh čar mdrŏng sah. Tơdah kâo čhĭ tlâo, ih tlâo mơ̆, kâo pă, ih pă, hlơi dŏ arăng blai mă drơi dua. Anŭn yơh. Ƀu ñu dih mơ̆ thâo ôh, mơ̆ mơ̆ ôh. Ñu ngă anŭn lĕ ñu nao bi rai jing kơnuk kơna Amrik. Čang arăng blai dŏ dô ñu ai, arăng yua dŏ dô ñu đĭ sah mdrŏng anŭn. Sĕ khač anŭn. Ƀuh ih deh dŏ ñu pia Dream Cow anŭn phŭn dô dih. 32 triệu anai. Ƀing Việt Nam dih lĕ, gơ̆ Việt Nam ham lớn ñu pia. Blai Dream Trung Quốc anŭn mới có 5 triệu đôč, 7 triệu đôč, 7 triệu, 5 triệu. Snăn gơ̆ mơsĕ mă đĭ ƀiă dah nao ƀing gơ̆ mơ̆ dưi ôh. Snăn mơ̆ anai, arăng blai dŏ khač hơi ao ăt. Dah ih dŏ guôn dŏ Trung Quốc mơ̆ tloh ôh jing. Dŏ djai kăn hmâo lĕ. Snăn mơ̆, anŭn dŏ anai anŭn Mi Prăng ñu ăl dơdi mtam yơh dŏ anai, Amrik anai. Jing chống bán phá giá ñu kiện nanao lu blư̆ leh. Snăn ih drơi ƀuh hàng hóa Việt Nam ñu mơ̆ dưi đưa ra các thị trường thế giới ôh. Mrô sa lĕ, arăng dưm ñu dŏ mơnuih čhĭ mơnuih, ih ƀuh yơh. Buôn người ñu yơh. Buôn người. Ñu leh anŭn sĕ si drơi ƀuh anŭn, Trung Quốc mrô sa. Myanmar mrô dua, Việt Nam mrô tlâo kơ tơlơi čhĭ mơnuih. Čhĭ mơnuih anai lĕ dưới vỏ bọc xuất khẩu lao động, snăn arăng ư ôh. Snăn jih jang tơlơi anŭn lŏ thêm hĕ hơdŏ anai, chống bán phá giá anai. Hàng hóa ñu, ñu mơ̆ dưi trưng bày, ñu mơ̆ dưi nao pơ nước Mỹ. Mỹ mơ̆ đề xuất ôh, Mỹ mơ̆ hmâo sĕ si ba thị trường thế giới. Thâo ôh mơnơ̆ng mơnuă ñu. Kơ yua ya ngă, ñu lu mta ñu vi phạm. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, dŏ tơlơi čhĭ mơnuih anŭn CPC. Leh dưm ñu hơdră phiăn CPC sĭt drơi ƀuh. Snăn anai ngân hàng thế giới arăng đóng băng mă ñu, arăng kăn lŏ brơi čan. Leh anŭn tơlơi hàng hóa ñu mơsĕ snei đa TV sĭt drơi ƀuh mrâo anai. Đa lu đa ñu pia kă ba sa, kă za trơn. Arăng đóng băng jih mơ̆, arăng lŏ brơi nao. Jing ya ngă, kơ jih jang tơlơi ñu ngă mơ̆ pă ôh. Arăng čhĭ mơsĕ si tơlơi čhĭ ih hmâo anŭn, arăng čhĭ lĕ 2000 tơ hmâo, ñu čhĭ 1000 đôč. Ñu thâo jing ñu chống bán phá giá. Dŏ anŭn anai arăng ăl kơ ñu, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi ngă, tơlơi anai hmâo sĭt, mơ̆ hmâo luar wa ñu. Năm 90. Kâo ƀuh kâo dŏ hriăm sang hră mơ̆ng trang lưng. Snăn kâo dlăng bài báo. Hmâo Nhật hŏng Mi, Nhật lĕ nao čhĭ ih deh wai kơ Việt Nam mơ̆. Mi dơ̆ng mơ̆ čar Mi kơbưi snăk hrĕ čhĭ tơ Việt Nam mơ̆, sa đua. Hlăm anŭn lĕ Sa boh ih deh wai hlăk anŭn sa rơ̆t mah sa một chỉ vàng yơh. Yôm snăk mah hŏ. Một chỉ vàng, ih deh wai xe đua, siam ai tăm yơh. Snăn yơh, ƀiădah ñu mlŏ hmâo mơneč Mi. Jih diñu dua anŭn. Hrơi čhĭ ai. Ih deh Mi siam, ih deh Nhật siam. Snăn yơh, Nhật čhĭ ăt dưi noh sa chỉ mah anai yơh. Nhật mlŏ mtrŭn ôh. Yua sản xuất suai anŭn suai lĕ ƀen. Hlơi čang blơi blơi lui Nhật lač. Ih ƀuh yơh. Bơ Mi lĕ, ƀuh lĕ Nhật čhĭ sa boh ih deh wai anŭn lĕ jing sa chỉ mah. Mi ăt čhĭ sa chỉ mah mơi lŏ. Một chỉ mah. Ƀiădah si ngă Mi lŏ ngă čang kơ jih jal arăng blơi. Ih ƀuh yơh. Mơneč Mi, ơ. Mơneč Mi. Mi čhĭ năm phần sa boh. Jing ƀơ̆t hĭ năm phần. Snăn yơh ƀa tô Nhật arăng lŏ blơi ôh, ih deh wai Nhật. Arăng blơi ih deh wai Mi. Bloh Nhật ngêñ tăm đuaĭ wĕt, wĕt tơlan tŏh jih biă sĭ leh. Nhật lŏ čhĭ, Mi lŏ čhĭ sa rơ̆t mah. Ih ƀuh yơh, snăn ñu pia klei kơ tranh giành. Chiến lược, chiến lược, kinh tế, kinh tế, dŏ thị trường. Ih mơ̆ dih hmâo. Snăn mơ̆ anai. Lĕ ra, ih hơ̆k mơtam yơh, nao jing akan ih nuih, čim ih nuih. CCTV teh ih dŏ, dŏ ñu pia hãng VinFast ih nuih, ƀiădah hmâo ôh. Mi lŏ kiện dơ̆ng, lŏ tố cáo dơ̆ng, lŏ bai nua dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jing drơi ƀuh. Ngược. Anŭn jih jang klei chống bán phá giá, snăn yơh Yuan anai jing lu mơneč jơlan arăng srăng tlưh ñu. Ñu mơ̆ hmâo ôh, ñu mơ̆ ƀuh ôh, jih jang. Sĕ snăn. Hrơi anai kể cả Đức ăt ăl kơ ñu mơ̆ ƀuh leh. Tổng thống Đức anai. Dŏ. Chỉ trích diñu mơ̆. Chỉ trích diñu mơ̆. Klei kơ nhân quyền anai. Klei kơ tôn giáo anai. Ih ƀuh yơh. Sĕ snăn, snăn wa ñu. Ok. Bơni ih lu leh bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀuôn sang ih hmư̆ leh, tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun anai. Anai ñu Yuan anai tui leh ƀuh mơ̆ng 2024 anai leh ƀuh abih leh rơweh yơh. Nao hăng tơlơi sĭ mlĕ Mi lĕ chỉ trích diñu. Chỉ trích Hà Nội anai Mi chỉ trích kơ bruă mă ñu, leh hăng tơlơi hàng hóa ñu. Leh nao hăng Đức lĕ Đức brơi ñu ngă tự do thông tin, tự do báo chí, tự do anŭn lập luận, hoặc anŭn tơlơi báo chí ngôn luận anŭn. Yua anŭn tơlơi báo chí ngôn luận anai gơ̆t arăng kiăng. Yua dah mơ̆ng tơlơi hơdip ƀơi lŏn lĕ hmâo mơ̆ng tơlơi thông tin báo chí kah. Thâo đĭ piar. Tơlơi pơdah mơnơ̆ng anai, pơdah kơnăm dih hĕ. Tơdah hmâo báo chí hiư̆m thâo đĭ piar lĕ. Wơ̆t dram gơnam, wơ̆t dram gơnam truh Việt Nam, ƀôdah čar Mi, ñu thông qua mơ̆ng thông tin báo chí mơ̆n. Arăng tui blơi gơnam, arăng thâo hĭ gơnam hiam, ƀôdah gơnam ƀu hiam. Yua anŭn ră anai, anai mơ̆ng thế giới anai tar ƀar ñu yua rơnŭk ta anai Yuan yua 4.0. Tơlơi rơgơi kơnuk kơna ră anai ră ƀu kiăng arăng nao truh pơ sang ôh. Kơnơ̆ng arăng lăng mă gơnam online. Mơ̆ng thông tin mơ̆ ih. Arăng lăng gơnam chất lượng. Kamera anai, wa ñu pah năm trăm săp ôh yơh. Nơ̆ng luă ih čang sĭ hăng ih čang. Quay trước quay sau hĕ. Ñu pia không gian ba chiều bốn chiều hĕ, ƀuh yơh. Kơnơ̆ng dŏ pơ sang đôč yơh. Lăng mă hăng tơ sang đôč, leh bấm mă arăng leh ba mă. Anŭn anai ñu pia dŏ msĕ sĭ lĕ thời điểm 4.0, 5.0, ƀuh yơh. Arăng không cần ñu tốn phí ôh, không cần arăng nao đích thân ti ngân hàng nao ôh. Anŭn yơh. Bắt buộc thế giới ñu tui nao ba jih. Ñu hmâo chi nhánh, ñu hmâo đường ih lan ñu ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi blơi mnia hrơi anai drơi ƀuh. Hăng tơlơi dŏ kơnhôm bruă ai yơh. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, kơnuk kơna Việt Nam ñu tlưh rai yơh ngă. Hàng hóa ñu arăng mă ba trưng bày trên toàn cầu, ñu mơ̆ hmâo arăng mơ̆ thâo ôh ñu. Ñu mơ̆ hmâo dưi čai, ñu mơ̆ hmâo dưi ran, ñu mơ̆ hmâo dưi blơi ôh. Ñu djai yơh, ih ƀuh yơh. Snăn ñu lĕ ñu kơtang, ñu lĕ ñu hai, ƀiădah jih lan tang, jih lan hai yơh. Jih lan dua ƀơ̆ng yơh, ih ƀuh yơh. Snăn ih lâo dơi, ñu mčah, ñu rai, ñu tlưh. Yua yơh ngă ñu lĕ ñu ayŏng khua. Ñu čang ngă ñu yơh ayŏng khua, ñu lač ñu yơh hai, ñu yơh kơnhâo, ñu mơ̆ hai ôh. Ñu mơ̆ kơnhâo ôh, ñu mluk snăk, msĕ snăn wa. Tui anŭn bơni abih bang, ayŏng adơi ƀuôn sang mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi ñu dleh, tơlơi sĭ dram gơnam Mi hăng Việt Nam. Leh lu čar mơkŏn arăng chỉ trích tơ ñu vi phạm kơ bộ luật hăng thương mại tự do. Kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă phương hướng pơanăp Mi sắp xếp tơ ñu anŭn. Cấm vận hă, ƀôdah ƀu cấm vận, ta kơsem lăng tơlơi yit lĕ anai. Theo luật của Hoa Kỳ, quá trình xem xét này bắt đầu vào ngày 24 tháng 10 năm 2023 và phải được hoàn thành trong vòng 270 ngày, tức vào khoảng giữa tháng 7 năm nay. Phát biểu tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS ở Washington của Mỹ hôm 23 tháng 1, Đại sứ Nguyễn Quốc Dũng nói rằng Việt Nam không đáng bị liệt vào diện kinh tế phi thị trường, một quy chế mà hiện Mỹ đang định danh chỉ một nhóm nhỏ gồm 12 quốc gia trên thế giới. Of course, we want to Vietnam to be removed. Tất nhiên, chúng tôi muốn Việt Nam được đưa ra khỏi danh sách của Hoa Kỳ về các nước có nền kinh tế phi thị trường. Quý vị tưởng tượng xem, với những gì chúng ta đã làm, những gì chúng ta đang cố gắng, và hãy nhìn vào mối quan hệ giữa hai nước chúng ta mà xem, liệu có thể chấp nhận được không khi mà Việt Nam nằm trong số 12 nước đó, những nước tệ nhất thế giới? Vì vậy, tôi nghĩ nếu Bộ Thương mại Mỹ Yua anŭn ih ƀuh yơh kơ tơlơi sơkơi anai lĕ chỉ trích kơ abih bang bruă yua hơget lĕ. Tơlơi mă bruă hăng tơlơi sĭ mlia, sui mă 2023. Tơm dih anai lĕ truh brơi 7 blan. Blan 7 anai, blan 7 anai. 2024 anai brơi dập tắt, brơi pơjing hĭ yơh, tơdah ƀu jing hiư̆m pă phương hướng yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă lĕ. Kiăng 12 quốc gia anŭn arăng liệt ñu amăng danh sách kơ bruă ñu iâu đặc biệt anai ñu. Đặc biệt quan tâm kơ bruă về hướng về kinh tế, kơ tơlơi thương mại anai. Anai ñu 12 quốc gia, hiư̆m pă ta ƀuh 12 quốc gia sĭt nik arăng tŭ quan tâm kơ tơlơi bruă, tơlơi thực hiện kơ bộ luật ñu iâu thông tin báo chí anai kơ mĭn. Ta ƀuh hơdră ta ñu nao anai. Yua anŭn hai anai ƀing ñu lŏn čar tŭ rŭng nanao yơh. Riêng đặc biệt Hà Nội anŭn ñu hăng čar tač rơngiao. Tui kâo dŏ lăng anai arăng liệt danh sách đen CPC. Ƀu hmâo đĭ piar tah. Pơ ñu kiăng gơ̆ anai lĕ hiư̆m pă gơ̆ buộc phải thực hiện kơ bộ luật nhân quyền anai kah ñu tui. Tui anŭn mơ̆ng anai hlâo mơjưh mông tui ayŏng adơi kơmơi tui lĕ rơkâo tơ ih sem lăng tơ̆ng mơ̆ng anai pơanăp pơdah mơi pơdah lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Yuan anai ñu rŭng amăng dram gơnam ñu sĭ čar arăng lĕ wơ̆t ƀing tơpul kơ ñu pô ka ƀu hmâo mŭt tơma lŏn čar mơkŏn hăng tơlơi sĭ mlia tơ ñu. Bơni ƀing ba mĭt wa ƀôn sang khăp ih. Lač jăk lu.